Mumeze mute ndabasuhuje mwese mbifuriza amahoro n'imigisha. Nge nitezwe n'umugabo mbahaye ikaze muri uyu mwanya aho tujye kugenda tubagezaho amakuru yiriwe avugwa uyu munsi wa none. Tujye kuyasanga rero mu karere ka Ngoma aho batubwira ngo umugabo yitwa Pascal kabisa kuri uyu munsi yahasize ubuzima. Yitwa rero Nduwimana Pascal w'imyaka 42 y'amavuko uwo mu karere ka Ngoma yishwe aciwe izosi n'abantu bataramenyekana. Urupfu rw'uyu mugabo rero rwabereye mu mudugudu wa Kabuye akagari ka Nyamagana aho ni mu murenge wa Remera mu karere ka Ngoma. Bamwe mu baturage dukesha iyi nkuru bavuga ko abakekwaho kugira uruhare muri uru rupfu rw'uyu mugabo bamusanze iwe mu rugo maze baramwica bamuca izosi ndetse banamutera ibyuma ku bice by'umubiri bigiye bitandukanye kabisa. Ibi ngibi rero bakavuga ko ari ubwicanyi ndengakamere, ubwicanyi kandi bubabaje cyane. Umwe muri abo rero yagize ati bamwishe urupfu rubabaje cyane kuko urebye uko bamwishe birababaje cyane, birababaje kandi biteye agahinda. Uyu muyobozi w'akarere ka Ngoma yigira Nyonagira Natalia yemereye ikinyamakuru ABATURAGE ko aya makuru ari impamo. Rero Meya Nyonagira avuga ko iperereza kubishe nyakwigendera Nduwimana Pascal ryatangiye gukorwa ariko hakaba hataramenyekana abatwaye ubuzima bwe. Yasabye abaturage bafite imyitwarire mibi nk'iyi yo kwica ndetse no gukora ibyaha bigiye bitandukanye ko bakwiriye kuyicikaho, ahubwo abafite ibibazo cyangwa bafitanye ibibazo bakabibwira inzego z'ubuyobozi kugira ngo zibafashe kubikemura aho kuvutsa ubuzima bw'umuntu. Rero na byumweru bibiri bishize muri uyu murenge wa Remera ndetse muri aka karere ka Ngoma habereye ubwicanyi nanone ndengakamere aho bishe umukobwa bamusanze mu rugo bakamutera icyuma mu rubavu ndetse bakamuca izosi. Ibi rero bikavugwa ko ababikora ari abantu bamwe, inzego z'ubugenzacyaha RIB zikagerageza zigata muri yombi aba bantu bari gukora ibi byaha. Mwari muri kumwe nanjye Dezwe niyo mugabo. Aya ni amakuru yaragezweho dukesha ikinyamakuru Umuseke. Nge Dezwe niyo mugabo ABATURAGE ndagushimiye.